Mae'n sŵn cyfarwydd, ond nid pawb sy'n wastad yn ateb, wrth i bobl ifanc droi eu cefnau ar alwadau ffôn. I'r criw yma, mae sgwrsio ar un o'r rhain yn rhywbeth eitha anghyfarwydd. Jyst yn tueddu fel textio, cos mae jyst yn haws os ni eisiau trefnu rhywbeth, neu fel gofyn o fel ble wyt ti neu rhywbeth, mae jyst yn lot haws textio yn lle ffonio pobl. Wel, fi'n ateb pan mae'n fel rhieni neu rhywun, ond ddim really pan mae'n ffrindiau, mae ddim pwynt. Ni'n textio ar fel group chats y pethau, so sa'n meddwl mae'n pwynt o galw oherwydd ni pob amser ar y group chat anyway. Fi yn meddwl, os ydych chi yn siarad trwy neges destun, ydych chi'n cael mwy amser meddwl yn beth chi'n mynd i ddeud. Weithiau dwi'n siŵr cael gafal ar ffrindiau fi ar y ffôn, os mae'n rhywbeth pwysig, neu wedi fod i cyfarfod lan dyn nhw mewn 10 munud, ond dyn nhw'n ateb. Yn ôl ymchwil diweddar, dyw chwarter y bobl rhwng 18 a 34 mlwydd oed byth yn ateb galwadau ffôn, gyda'r mwyafrif yn dewis anwybyddu'r alwad neu'n ffafrio ymateb dros neges destun. O dyfu fyny mewn byd digidol i ofni'r gweitha pan mae'r ffôn yn canu. Dim ond ambell i reswm dros weld newid mewn arferion cyfathrebu. Mae hyn yn aml iawn oherwydd bod bobl yn teimlo'n anghyffyrddus wrth trafod dros y ffôn neu'n nerfus, ac yn aml iawn mae hyn yn dod lawr i diffyg rheolaidd. Wrth i'r byd newid, mae'n harferion yn newid. A'r tro nesaf mae'r ffôn yn canu, tybed faint ohonoch chi bydd yn dewis ateb.